Tuumafüüsika tekkest on praegu möödas kusagil 100 aastat ja varsti möödub 100 aastat ka esimeste tuumajaamade ehitamisest. Seega see on ilus kokkusattumus, et just praegu on algamas tuumaenergias uus peatükk. 4. põlvkond tuumaenergiat. Ma olen enda videodes rääkinud, kuidas tekib tuumaenergia, mis toimub tuumajaama südamikus ja mis on radiatsioon. Kuid ma pole sõnagi rääkinud, mis saab hiljem tuumakütusest, mis on ära kasutatud. 4. generatsiooni tuumajaamad on suuresti mõjutatud soovist seda jääki vähendada. Sellel põhjusel tulebki meil aru saada, mis see jääk on, kuidas see tekib ja mis sellest saab. Seega, tuumajääk. Tuumakütuse varraste eluiga on mõni aasta, kuid seda saab pikendada ja see varieerub sõltuvalt reaktori tüübist. Kuid kõigil juhtudel on algus sama. Kõik algab kütusevardast. Enamus tuumakütusest on rikastatud, seega reaktorisse läheb varras, mille sees on kuni 3% keskmist ja 97% rasket uraandioksiidi. Peale 2 aastat võetakse see varras reaktorist välja ning see näeb välja identne värske vardaga. Samamoodi sirkooniumist toru, mille sees on uraanissilindrid. Nendes uraanisilindrites on aga 96% rasket uraani. Enamus raskest uraanist ei osale ahelreaktsioonis, vaid lihtsalt pannakse reaktorisse ja võetakse sealt välja. Keskmist uraanise vastu on seal alles ainult 0,8%. 1% kasutatud kütusevardast on plutoonium. 20% sellest plutooniumist on väga ebastabiilne plutoonium 240, kuid 80% on stabiilsem plutoonium 239 ning sellest saab tuumapomme teha. 3% on väiksemad laguproduktid ning neid on väga palju erinevaid. Kõik elemendid, mis on uraanist väiksemad ja tsingist suuremad, on esindatud. Igast ühest on erinevaid isotoope, mis lagunevad väga erinevate aegadega ja erinevateks väiksemateks laguproduktideks. Need väiksemad laguproduktid enamasti on endiselt ebastabiilsed ja lagunevad edasi. Ja niimoodi veel 10 000 aastat, kuni kõik ebastabiilsed aatomid on lagunenud. Need laguproduktid ja ebastabiilne plutoonium ongi põhjuseks, miks tuumajääk on ohtlik. Kütuse vahetus erineb keevvee, survevee ja kandureaktoritel. Keevvee ja survevee reaktoritel algab kütuse vahetus reaktori väljalülitamisega. Boorist vardad surutakse reaktorisse ning ahelreaktsioon lõpetatakse, mis järel reaktor jääb 7 päevaks seisma. Väljalülitatud reaktor genereerib 7% soojust, mis töötav reaktor, ning see on piisavalt soe, et jaam suudab selle jääksoojusega elektrit veel mõnda aega genereerida. Ebastabiilsed isotoobid lagunevad aga kiirelt ja 7 päeva pärast on enamus juba lagunenud ja jääksoojus on alla 0,2% töötava reaktori soojusest. Peale seda lastakse reaktorist rõhk välja ning veetase tõstetakse piisavalt kõrgeks, et südamik oleks vee all, aga piisavalt madalaks, et reaktori kaant saaks ära võtta. Kontrollvardad seotakse kaane küljest lahti ning need jäävad tuumakütuse sisse. Kaan võetakse ära ja ükshaaval eemaldatakse kütusevardad, mis järel pannakse need basseinidesse. Senikaua, kuni kütusevarras on vee sees, on see täiesti ohutu. Radiatsioon neelatakse vee poolt ja kiiratakse valguse ja soojusena edasi. Vesi ei ole radioaktiivne, õhk ei ole radioaktiivne ja need inimesed siin, nendel on seal täiesti ohutu olla. Kandureaktori puhul ei pea jaama välja lülitama. Kuna boorist kontrollvardad ja kütusevardad on risti, saab ühest otsast värske kütuse sisse lükata ja teisest otsast vana kütuse välja võtta.
kasutatud kütus lükatakse vett täis silindrisse, mis kiirelt basseini pannakse. Kasutatud kütusevardaid hoitakse nendes basseinides umbes aasta. Need genereerivad piisavalt soojust, et vesi keema ajada ning sellel põhjusel peab bassein olema pidevalt jahutuse all. Pärast aastat on need piisavalt ohutud, et transportida ning need viiakse hoiule teistesse vahebasseinidesse. Nendes vahebasseinides hoitakse neid veel 8 aastat. 8 aasta pärast on selle aktiivsus vähenenud kusagil 25 terabekteli peale kilo kohta. Kilo seda jääki kiirgab 9,3 röntgenit radiatsiooni sinu poole. Tavaliselt peale 8 aastat pannakse kütusevardad 50 aastaks kuivlattu. See kuivladu on betoonist ja rauast ning täis jahedat inertset gaasi. Selle 50 aastaga väheneb tuumakütuse radioaktiivsus peaaegu 3 korda. 50 aasta pärast pannakse kasutatud kütus metallsilindrisse, mis on vasest või mõnest muust vastupidavast sulamist. Need silindrid pannakse metallist vaati, mis valatakse betooni ja liiva täis. Need vaadid ise on täiesti ohutud, kogu see metall ja betoon hoiavad kiirgust täielikult kinni. Ainus oht on lekkes, kui need radioaktiivsed isotoopid õhku või vette peaksid vabanema. Nende vaatide edasine tulevik on üks suur peavalu meile. Kütus nende sees kiirgab veel 10 000 aastat. Enamus jääki praegu hoitakse ladudes. Osad pannakse hiiglaslikesse graniitkoobastesse ning mõlemas kohas võiks need vabalt 10 000 aastat ohutult säilida, kuid probleem on sellest, et me ei tea, mis 10 000 aasta pärast juhtub. Äkki hävineb tsivilisatsioon, äkki avastatakse mõni muu laguprotsess, äkki hakatakse neist räpaseid tuumapomme tegema ja nii edasi. Suur probleem on ka selles, et see jääk tegelikult on sigaväärtuslik. Seal sees on reageerimata keskmist uraani, plutooniumi ja kalleid metalle. Ning isegi need radioaktiivsed ohtlikud laguproduktid on suure meditsiinilise väärtusega. Kui hinnad kasvavad ja tehnoloogia areneb, võib selle jäägi taaskasutamine muutuda väga suureks ja tulusaks äriks. Praegu on kokku 250 000 tonni kasutatud tuumakütust, kuid see on vaid 1% kogu tuumajäägist. Enamus tuumajääki on lühiajalise kiirgusega tuumajaama, tööriistad, riided, muu materjal ja muu vedelik. Enamus neist kiirguvad vaid 400 aastat. Need pannakse samuti metalli, betooni ja metalli. Need säilitatakse suurtes maa-alustes ladudes, kus neid hoitakse paarsada aastat. Kui tegemist on vedelikega, siis kogutakse see pooliklaasi sulamist anumasse, mis pannakse samuti metallkestadesse. Kuni metall on terve, siis jällegi ohuks need inimestele pole. Seega 99% tuumajäägist ei ole ohtlikum kui tavaline tööstuslik jääk ning vaid 1% on pikaajaliselt ohtlik ja selle jäägi vähendamiseks tegeletakse järgmise põlvkonna tuumajaamadega. Tuumajäägi vähendamine, ohutus ja efektiivsuse suurendamine on peamised motivaatorid 4. põlvkonna tuumajaamade disainil. Väga paljud neist on vanad ideed esimesest põlvkonnast, mis 50-ndatel lihtsalt ära ei tasunud, aga tehnika areng on muutnud nüüd tasuvaks. Üks nendest on reaktoritüübid, mida inglise keeles kutsutakse Cedar reaktoriteks. Ma eestikeelset vastendit ei leidnud, nii et otsetõlkes oleks need seemendajareaktorid, kasvatajareaktorid või tootevreaktorid. Ma kasutan siin videos viimast. Tootevreaktorid toodavad iseendale tuumakütust, mille nad ka kohe ära kasutavad. Kui ahelreaktsioon on piisavalt kiire ja neutroneid on piisavalt palju, muudetakse selles reaktoris raske uraan plutooniumiks, mis koheselt edasi laguneb. Juba esimeses videos mainisin ma ühte tootevreaktorit, mis kasutas 2 tuuma, kuid tegelikkuses on kõik reaktorid tootevreaktorid. Tähendab, kõik reaktorid saab muuta tootevreaktoriteks, kui neutronid peegeldada, aeglustada ja ahelreaktsiooni kõvasti kiirendada. See ahelreaktsiooni kiirendamine on kõige kriitilisem siin. Tootevreaktorid on kõik väga kuumad, üle 1000 kraadi.
selle kõrge temperatuuri juures peab olema väga hea soojusülekanne ja väga vastupidav reaktor. See kõrge temperatuur ongi meie tublide tuumafüüsikute ja inseneride suurim väljakutse. Olgu selleks vastupidava materjali leidmine, piisavalt hea soojusvahetuse saavutamine, kuid ka selle soojuse ära kasutamine. Kuna see temperatuur on nii kõrge, on raske kogu seda energiat täielikult elektriks muuta. Üks variant on teha teine sirkulatsioon väga suureks ja panna sinna rohkem hiiglaslikke turbiine. Kuid veel efektiivsem on energia saamiseks hoopis vesinikku genereerida. Kui temperatuur on üle 500 kraadi, on vesiniku tootmine veest väga lihtne. Veeaurule tuleb lisada väävli ja joodi katalüsaatorid. Need lammutavad vee vesinikuks ja hapnikuks, mis saab koha peal soojuselektrijaamades ära põletada või eksportida. Hoolimata energiakasutuse ebaefektiivsusest on tootev reaktorid tuumakütuse osas meeletult efektiivsed. Niivõrd, et 99% kütusevardast kasutatakse ära ja tekib vaid 1% jääki. Kui kogu maailma energia saadakse tootev reaktoriteks, oleks meil piisavalt palju uraani, et 5 miljonit aastat rahus elada. Ja sellel põhjusel ongi kõik 4. põlvkonna reaktorid tootev reaktorid. Superkriitiline kergveereaktor kasutab jahutuseks kerget vett, aga kuna see on tootev reaktor, siis töötab see meeletult kõrgel temperatuuril. Et vesi keema ei läheks, siis peab see reaktor olema ka ülikõrge rõhu all, 240 atmosfääri, umbes 2 korda rohkem kui surveveereaktoris. See reaktor pole otseselt ohutum kui 3+ reaktorid, aga see on efektiivsem. Vesi sellise rõhu all juhib 44% paremini soojust ja tuumakütus kasutatakse täielikult ära, ehk jääki peaaegu et ei tekigi. See on ka lihtsam, et kogu süsteem selle suure rõhu üle elaks. Elektrit genereeritakse aga turbiinidega, mille tõttu suur kogus seda soojusenergiat läheb kaotsi. Mitte ühtegi superkriitilist kergveereaktorit ehitatud pole, aga prototüübi ehitamiseks on juba luba taotletud. Kriitiline kergveereaktor on ainuke 4. generatsiooni reaktor, mis kasutab vett. Ülejäänud kasutavad soola, metalli ja gaasi. Ameerikas, Hiinas ja Balkani poolsaarel luuakse uut tüüpi gaasijaotusega tootev reaktoreid. Need on sarnased inglaste gaasijaotusega reaktoritele. Südamikus on neil kütusevardad, mida kontrollitakse boorist kontrollvarastega. Kütusevardad on aga teist sorti seguga kui tavaliselt. Need on täis tavalist uraani, tooriumi ja süsinikku. See segu muudabki selle tootev reaktoriks. Selle reaktori töötemperatuur jääb 500 ja 800 kraadi vahele. Soojusülekandeks kasutatakse heeliumi, mis paneb käima turbiinid. Turbiine on palju ja esimene sirkulatsioon on selle tõttu keerulisem, aga efektiivsem. Sekundaarne jahutus on lämmastiku ja heeliumi segu ning tertsiaalne on vesi, millega genereeritakse veel vesinikku. Mitte ühtegi arenenud gaasjaotusega reaktorit valmis ehitatud pole. Ülikõrge temperatuuriga gaasireaktorid kasutavad soojusvahetuseks heeliumi. Südamikus on neil ülirikastatud uraan, kus on kuni 20% keskmist uraani. Selle rikastatud uraani vahel on ka tavalist uraani. Reaktoril on 2 sorti südamikke. Esimeses kasutatakse kütusevardaid, mille vahel on kontrollvardad. Teises kasutatakse uraanipalle, mille kõrval on kontrollvardad. Uraanipallid on nii rikastatud kui rikastamata ning need lihtsalt visatakse tuuma, kus nad vaikselt ära reageerivad. Iga natukese aja tagant pannakse uraanipalle juurde ja ära kulutatud puru lastakse südamikust välja. Neutronite aegustamiseks on grafiit ja reaktor saavutab meeletut temperatuuri, 1200 kraadi. Teises ringis on samuti heelium. See ülisoe heelium läheb mitte turbiinidesse, aga ainult vesiniku genereerimiseks. Nii kõrge temperatuuri juures on ökonoomsem soojusega toota üksnes vesinikku ning turbiinide keeramisel pole mitte mingit mõtet. See reaktori tüüp kuigi palju ohutum pole kõrgsurve või gaasireaktoritest, aga see on efektiivsem kütusekulu ning energiakasutuse poolest. Neid reaktorid ehitatakse praegu Hiinas, Koreas ja Venemaal. Viimased 4 reaktori tüüpi kasutavad soola
või metallisegu soojusülekandeks. Pliijahutusega reaktoritel on sarnane südamik nagu eelmistel, poolist kontrollvardad ja sama süsiniku, tooriumi ja uraanisegu kütus. Töötemperatuur on tal 500–800 kraadi. Ainus suur erinevus ongi soojusülekandes. Seal kasutatakse pliid või plii ja vismuti segu ning nendel temperatuuridel on see vedel, kuid ei paisu, seega kogu reaktor töötab tavalise rõhu all ja sulaplii tsirkuleerub ümber tuuma ilma pumpade abita. Teises ringis kasutatakse süsihappegaasi, mis paneb turbiinid käima või mida saab kasutada vesiniku genereerimiseks. Plii kasutamine muudab selle jaama väga ohutuks. Tegemist on tiheda vedelikuga, milles kiirgus läbi ei lähe, mis ei paisu, kui temperatuur suureneb ja on keemiliselt inertne. Kui tsirkoonium ja uraan sulasid Fukushimas vette, siis vesi keemiliselt hakkas lagunema. Pliiga seda ei juhtu. Ning kuna plii on normaalse rõhu all, siis lekke korral ei juhtu ka mitte midagi. Pliijahutusega reaktoreid ehitatakse Ameerikas, Lääne-Euroopas ja Venemaal ning esimene neist saab valmis aastal 2035. Sulasool jahutusega reaktorid erinevad oma südamike poolest. Seal polegi õieti seda. Uraani ja tooriumi segu lahustatakse soola sisse. Soolaks on liitiumfluoriid või segu sõltuvad tuumakütustest ja temperatuurist. Reaktoris on ühtlane soola ja tuumakütuse segu, mis pannakse pumpadega tsirkuleerima. Reaktori keskel on suurema diameetriga toorud, kus uraan saavutab kriitilise massi ja seal toimubki ahelreaktsioon ning temperatuuri tõus. Seal toimub ka reguleerimine kontrollvarrastega. Peale ahelreaktsiooni tsirkuleeritakse soe sool soojusvahetisse, kus sekundaarses ringis on samuti sool. Kolmas ring on veega, mis paneb turbiinid tööle. Kuna tegemist on tootev reaktoriga, siis jääki ei teki. Kogu uraan ja toorium kasutatakse ära. Seda tuleb lihtsalt pidevalt juurde panna. Nüüd ahelreaktsioonis tekivad peale soojuse ka teatud metallid, aktinoidid. Need on väga haruldased ja väga kallid ja nende kätte saamiseks aetakse sool mitte soojusvahetisse, vaid töötlusesse, kus elektrolüüsitakse need haruldased metallid ja plutoonium välja. Peale kontrollvarraste on ka hädapaagid, kuhu sulasoola avarii korral tühjendatakse. Need paagid on piisavalt väiksed, et ahelreaktsioon neis ei toimuks. Paakides on ka väga hea jahutus. Reaktori muudab ohutuks ka madal rõhk, millel see töötab. Soola hea soojusjuhtivus ja asjaolu, et avarii korral ei juhtu mitte kui midagi. Soola ja uraani segu rahulikult reageerivad ja tsirkuleerivad, kuni kütus on ära kulutatud. Ei mingit ülerõhku, ülekuumenemist, sulamist, mitte midagi ei juhtu. Hiinlased saavad esimese prototüübi selleks aastaks valmis. Aga nii ameeriklased, eurooplased kui teised Aasia riigid tegelevad agaralt nende reaktorite arendamisega. Arenenud sulasool reaktor on identne arenenud gaasijahutusega reaktoriga. Tahke südamik, kus on grafiidi, tooriumi ja uraani seguvardad. Ainus vahe on, et heeliumi asemel kasutatakse sulasoola, mis on hea, kuna erinevalt heeliumist sool jälle ei paisu ja reaktor saab töötada normaalrõhuga. Naatriumi jahutusega reaktoritel on 2 südamikku. Esimene sisemine on rikastatud uraaniga ja teine välimine on tavalise uraaniga. Sisemise ahelreaktsioon toidab välimist ja rikastab seda. Kuid uued plaanid on kasutatud juba varem mainitud spetsiaalset uraani, tooriumi ja grafiidi segu kütuse jaoks. Ahelreaktsioon saavutab temperatuuri 550 kraadi ja soojusülekandeks kasutatakse sula naatriumi. Naatrium jällegi ei paisu, nii et ülerõhku pole ja see ei neela neutroneid. Kuid see on keemiliselt väga reaktiivne, nii et tuum peab olema väga kaitstud õhu ja vee eest. Teine ring on sool. 3. ring on vesi ja see paneb turbiinid käima ja 4. ring samuti vesi. Hoolimata naatriumi keemilisest reaktiivsusest on see reaktor ohutum kui vee omad. Naatriumi tihedus ja kõrge keemistemperatuuri tõttu ei ole ülekuumenemine ohuks. Kuna tuum pole rõhu all, ei ole lekked ja plahvatused ohtlikud. Kui südamik sulab naatriumisse, ei toimu mitte mingit keemilist reaktsiooni. See on loodud kasutama ka vana kulutatud tuumakütust,
Kallite metallide kättesaamiseks on vaja need vardad aga pidevalt välja võtta ja koha peal töödelda. Naatriumijahutusega reaktorid on olemas. 2 tükki töötavad Venemaal ja neid ehitatakse mujale juurde, kuid enamus neist on väikesed prototüübid. 4. põlvkonna reaktorid on kõik veel ehitamises ja enamikel pole disaini kavanditki valmis. Ja on võimalik, et esimesed hakkavad kommertsiaalselt töötama alles selle sajandi 50-ndatel. Seega Eesti Energia tulevikku need ei mahu. Kui Eestisse ehitatakse tuumaelektrijaamad, siis on need 3+ põlvkonna omad. Ja praegu on algamas kibe vestlus sellel teemal. Ja plaane on erinevaid. Järgmises videos vaatamegi, mis need ettepanekud on ja mis kasu ja oht nendega kaasnevad. Järgmise videoni.